Baengh orn nyei mienh muoz-doic aac, aengx duqv buangh lov zorqv yietv taux zungv mienh muoz-doic. Dauh dauh baengh orn nyei longx nyei, ih ndorm naaiv daaih taux jiex leiz-baaix daaih loh. A'hnoi ninh zoux ga'lai, zoux ziangx daaih mv gaengh zouv, mbuo ih ndorm ninh mbuo zouv nor, mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic mbuo duqv buatc duqv haiz nor daaih ceix mbuo nyanc hnaangx maah. Ih hnoi hitv deix dangh loz-aac naaiv ninh mbuo nyanc hnaangx jiex wuov laengz zingh zipv nor, mienh muoz-doic. Keh jienv mingh mangc gaax ninh mbuo zoux hnyouv lai oc ndau, ndau gu'nyuoz wuov, maengx wuov, mangc gaax ninh mbuo zoux hnyouv, mingh mangc gaax. O, mienh mbiouh mbiouh ndau. Mangc gaax. O, gu'nyuoz mbiouh mbiouh nyei. O, naaiv maaih jiu. A'hnoi borng borng dorc dongh naaiv ni mienh muoz. Dauh naaiv, naaiv zoux lai. O, mangc gaax mv deix gengh se daaih ndau haaix nor gorngv aqv. Mangc gaax zouv mbuo ziex caeng naaiv mienh muoz-doic naaiv. Zouv ziex nyungc ziex nyungc nyei mienh muoz-doic aac. Ih jangx taux naaiv daaih. Deix naaiv gorngv gouv. Gorngv gouv. Namx hoz. Deix naaiv mborqv ngongh mienh. Deix naaiv nyanc ngongh mienh. Yie nyanc ngongh mienh. Lomh nzoih nyanc. Namx nyei orqc. Zien nyei. Hopv nyei coffee caux กาแฟ orqc. Yie mbuo gorngv muonh gorngv jatv mienh muoz-doic zien waac maiv zeiz joux lorqc. Zuqc gorngv deix jatv. Ih hnoi se baaix cietv gapv jienv naaiv, gapv jienv naaiv zoux gong ih hnoi. Zoux lai zoux hnaangx nyanc. Mbenc nyanc mbenc hopv mienh muoz-doic mbuo daaih caux yie mbuo nyanc. Mbuo sienx Tin-Hungh, ih hnoi mbuo daaih zipv kuv, ih hnoi dingh gong hnoi. Ih hnoi gengh dingh gong hnoi oc. Mbuo mv dungx nqemh maaih mienh muoz-doic daaih caux yie mbuo nziaauc deix maah. Caux mbuo nyanc. Gorngv mbuo mv mbuox naaiv, mbuo oix mingh haaix daaih mv nangh, mv nangh kuv ziangh wuov. Mbuo maaih haaix nyungc jiu tong lorz doic yaac lorz mienh muoz-doic Iu-Mienh, mbuo zuqc caux Iu-Mienh guanh. Gorngv mbuo mv mbuox naaiv, mbuo zoux haaix aqv nor, mingh taux wuov, lov taux daaih haaix dauh mbuox laeh nor wuov. Mv baac ih zanc hnangv naaiv, hnangv a'hnoi wuov gorngv nzengc yietc zungv mbuo Iu-Mienh oc, yiem ndau Sacramento haaix dauh naaic, mbuo gunv dauh caux yie mbuo nziaauc maah. Yie mbuo mbuox nzengc aqv. Duqv mbuox nzengc yiem naaiv Meigaa mienh caux huaav dieh naaiv deic-bung yaac mbuox nzengc aqv. Laanh jangx laanh ni. Yie mbuo naaiv mv haih zoux hnyouv nyanc lorqc naaiv. Mbuo naaiv, yie mbuo mienh nyei lai naaic mbu'ziex nyungc. Mbuo mienh nyei lai naaic gorngv mborqv ngongh naaic zoux duqv ziex nyungc lai. Duqv ziex nyungc aqv. Maiv camv nyungc nyei orqc. Biaa juqv nyungc cin nyungc orqc, gorngv jienv zoux nor. Mbuo zoux daaih mbuo giux deix mbiec ninh benx nyungc mv zeiz. Mbuo giux deix lai-jaaix benx nyungc mv zeiz orqc. Yie mbuo daaih dorng zuoqv lai lorqc, muoz-doic dangh gaax yie mbuo zoux duqv hnyouv nyanc daaih ziux bun mbuo mangc. Mv dauh zoux gong, dauh zoux gong ngongh. Saa-peix naaic mienh waac fai hnyouv waac? Saa-peix naaic mienh waac fai Janx-Kaeqv waac? Naaiv mbuo Janx-Zaangv buangv yaac hiuv duqv mienh waac maaih deix aqv. Mbuo gorngv gauh guenx aqv, mbuo duqv nyungc waac nyungc mbuo gauh gorngv. Maiv nqaai mv nyanc. O, Janx nor gorngv hnangv ninh mbuo mborqv ngongh gorngv maaih deix jangx-lunx nor ninh mbuo gengh mv buangv hnyouv oc. Haiz mangc gaax. Naaiv yie mbuo zoux ziangx naaiv liuz dangh oix nyanc wuov. Oix nyanc wuov zuoqc aqv. Oix nyanc zuoqc aqv. Yie mbuo zorqv yietv jienv caeng, yietv cauv zuoqc nyei. Ih zanc naaiv ninh norm-norm naaiv. Ih zanc ninh norm-norm, norm haiz jienv nor naaiv. Hitv dangh yietv ziangx naaiv yie mbuo yietv buov ninh zuoqc nyei aqv. Lai nyei jauv ninh maaih mbuoqc naaiv, wuov haav gu'nyuoz ninh maaih nyei. Deix maaih yietc bunh. Norm ziangx deix mbuo zorqv yietv zoux zuoqc oc. Norm ziangx, norm ziangx daaih caux cauv. Haiz daaih tengx mienh njunh daaih fai naaiv. Buoqc mokv haic. Lui faix fai, lui faix fai buoqc hlo naaic. Mbuo mienh waac gorngv zoux zouh naaic, mv zeiz sac zoux lai mienh naaiv sac dongh daux. Maaih ninh ciouv lai naaiv. Gu'nyuoz caux maaih camv nyungc lorh, mbuo zoux jienv gauh ziangx. Gu'nyuoz yie mbuo zouv naaiv. Ninh mienh muoz-doic, naaiv mv zeiz saa liangx oc. Yie mbuo ziux bun mbuo mangc gaax ih hnoi mbuo nyanc hnyouv lai naaiv oc. Nyanc yie mbuo zoux nyei hnangv naaiv. Ni mangc maah. Mbiorqc mbiorqc nyei ndaang, nyanc ndaang za'gengh kuv, mienh muoz-doic, meih mbuo zuqc guangc naaiv ziangh hoc daaih caux yie mbuo, caux yie mbuo nyanc daaih. Yo, naaiv ga'sie maaih a'leiz longx haic. Mangc gaax deix naaiv, deix naaiv hnyouv ni muoz. Jiex muangx puangv. Jiex muangx puangv. O, mv deix naaiv sopc mv zeiz. Yangh yinh nzeix. Sopc. O, yaac hoz, mienh muoz-doic, mbuo zuqc daaih caux yie mbuo nziaauc daaih oc. Maaih deix gaengh zouv. Naaiv ih jaax mienh nyei lui-houx. Oc, za'gengh mbuo hnangv naaiv gorngv ih jaax nyei oc. Oc, loz-hnoi wuov, loz-hnoi gorngv mienh zuov naaiv, naaiv mbuo gorngv nyei oc. Se mbuo mv buatc jiex ni. Naaiv ih zanc, naaiv ih zanc nyei hnangv nor ni. Hec zuqc zuqv ni, ih zanc naaiv mangc maah, yietv cunx jienv naaiv oc. Mv deix naaiv zoux hnaangx zaangc, mv zeiz naaiv hnaangx zaangc. Hnaangx zouv. Hnaangx ziqv. Ninh mbuo zoux ziangx daaih dapv jienv mbuoqc, yaac mbuoqc mbuoqc mienh muoz-doic. Yie mbuo mv longc yienv oc. Ih zanc naaiv yie mbuo daaih mbuoqc liuz, haaix dauh longc aqv, zorqv dapv jienv lui-mbuoqc nanv jienv mingh aqv. Naaiv nor naaiv. Meiv Guoqv mienh naaiv yie mbuo zoux hnangv nor aqv. Mv hiuv duqv dien naaiv deic-bung mienh muoz-doic mbuo hnangv nor mv hiuv. Loz-hnoi nor mbuo mv zoux naaiv, mangc oc, loz-hnoi mbuo longc yienv oc. Longc naaiv nor mienh gorngv lo, buonc mienh naaiv ga'sie ga'naanh gauh liemh yienv nor mv maaih bun mienh nor. Mv baac ih zanc ninh mbuo longc mbuoqc naaiv. Nor ninh mbuo zoux hec hnangv, ninh yietc mbuoqc nor hnangv. Loz-hnoi naaiv longc yienv naaiv caux maaih mienh souv jienv nqaang nqaang tengx mbuo hingh hnaangx. Ih zanc naaiv haaix dauh longc ninh zorqv mbuoqc naaiv dapv jienv lui-mbuoqc jienv mingh duqv ninh muoz-doic. Nyanc liuz gau, nyanc liuz gau daaih zorqv. Ih zanc naaiv hec nzengc lorqc. Njitv nuiv dorngx mbenc, dorngx zouv. Dorngx dorngx zouv, mienh muoz-doic. Aengx zengx deix ga'naaiv ndaang, mborqv deix wuov za'nqaang. Hnangv naaic mbuo mienh waac daaih maaih nduqc joux mv zeiz za'nqaang naaic, haaix dauh heuc fih hnangv mv baac oc. Ga'heuc haaix nyungc aeqv, mbuo mv bung daaih heuc za'nqaang hnangv oc. Naaiv dongh nyungc naaiv heuc za'nqaang nor, mv baac naaiv. Ok, mienh muoz-doic, norm clip buangh mbuo nzengc jiex mbuo naaiv oc. Zanc daaih dorng zouv jienv lai gu'nyuoz wuov. Baac gu'nyuoz zouv daaih lai nyei. Wuov, dangh nor zouv ziangx naaiv hitv deix, dangh nor mbenc nyanc. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc, bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei. Ih hnoi naaiv se jiex laengz zingh zipv nyei hnoi, bun mbuo jiex liuz laengz zingh zipv, dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei. Zanc jiem yaac duqv, zanc nyanc yaac daaih, bun mbuo yietc zungv mangc mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei. Gan jienv mbuo mingh mangc, mbuo muoz-doic buangh mbuo diex norm clip daaih maaih nyanc oc. Baengh orn nyei oc.